unggulan jih coklat. Makanya, lôn pike nyoe nyang ka neupeubuet lagée nyoe adalah harapan pemerintah. Meunyoe ka nyan harapan pemerintah, pasti na dukungan. Na dukungan baik program-program nyang ingin nyang akan dilakukan, baik jalan infrastruktur nyang ka jeulaih. Nyoe jalan nyan sika ka wajéb, nyan ka kewajiban pemerintah. Nyoe nyang peureulée, keulompok nyang ka tabangon nyoe beutakeumbangkan, takeumbangkan neubina beugét nyang pasti teuk lagée bantuan-bantuan bibit tanaman lôn pike nyan ka biasa lah. Apalagi lôn na peugét hubungan keureuja ngon Rusia ngon abang gobnyan. Watée nyan ngon Pak Profesor Sabar, nyang keinginan bahwa Pidie Jaya juga, watée nyan Pak Rektor juga menginginkan Pidie Jaya tetap harus kembangkan coklat. Jadi na connecting program istilah jih. Na program nyang memang di Kementerian Dikti juga dilakukan yang sama, tanyoe juga dilakukan yang sama, di Kementerian Pertanian juga dilakukan yang sama, Dinas Perkebunan Aceh, mungkin Kak Cut na geujak-jak keunoe, na geukalon bahwa nyoe adalah program yang sama. Jadi, berkesimpulan bahwa nyang neupeulaku nyoe adalah program pemerintah. Unggulan pemerintah. Nyoe lanjutkan laju, lagée bunyi kamoe lanjutkan, tetap talanjutkan. Insya Allah lôn bri dua, meunang, lanjutkan. Peue nyang dilakukan uroe nyoe adalah akan talanjutkan menurut harapan ureuëng droe jinoe. Dan lôn pike meunyoe Pidie Jaya mandum harapan lagée nyoe. Baik mulai dari Ulée Glé sampai Ulueng Putu, nyoe harus tanyong lakukan, akan peugét pengembangan kembali, karena coklat tanyoe nyan, nyoe secara produksi ka hana beutôi lé, ka 35 thon. Nah, jadi meunyoe secara teknik lôn deungoe dari ureuëng perkebunan, nyan harus tapotong atau na tagantoe peue keu nyan sambung atau tagantoe laén. Dan wajéb, meunyoe lôn pike, wajéb taseumike sama-sama nyang tacoba, insya Allah. Nyang tanyoe, insya Allah, dibri izin lé Allah, 5 thon nyan ka muboh kembali. Ka bangkit kembali coklat. Apalagi hidup tanyoe na produk nyang ka lheueh home industri lagée na Chocolati tanyoe nyang alhamdulillah nyang ka terkenal, ya, untuk, ya, secara nasional ka terkenal. Nyoe lôn pike syedara-syedara lôn mandum, langkah nyang ka lôn peubuet adalah langkah tepat. Langkah, baik siapa saja lôn pike nyang menjadi pemerintah untuk di ke depan, apalagi memang nyoe di nomor 2 nyang akan melanjutkan nyoe sika hana payah tapeugah lé, sika akan berlanjut. Nyoe mantong lôn pike karena watée, terima kasih sigoe teuk kepada syedara-syedara lôn. Mari bersama-sama bersatu langkah demi kemajuan Pidie Jaya yang akan datang dengan pengalaman-pengalaman kamoe, baik Pak calon wakil bupati nyang ka geuduek bak DPR ka 10 thon, lôn 10 thon di Pidie Jaya, 30 thon di Pidie, nyoe buet teuh, dari phon coklat dari Pak Liah, ka na tanyoe ka teupeue kiban cara. Nyoe lôn pike hana peureulée taragukan lé, bék taragukan lé bahwa peue hasé, hana cerita hasé, insya Allah. Nyoe mantong nyang peureulée sampaikan, terima kasih sigoe teuk. Lôn akhiri, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, kelompok jinoe. Sepakat geutanyoe untuk nomor 2? Alhamdulillah. Kemudian, jumlah inoe kan lebih kurang padum, satu, lebih kurang lah, tapi pasti sangat mampu. Padum jumlah.